Ok. Tub, thov ib qho lus qham qhom rau, tsis tsawb rau peb cov tub hluas tham tham hluas nkauj saib. Yeah, peb txoj kev hlub ces zoo ib yam li thij tsis tsawb no na. Yog hais tias thij tsis tsawb no siav, ces koj coj mus rau koj tus hluas nkauj lawv noj, tej zaum ces nws kuj yuav nyiam koj thiab yuav raws koj qab los nrog koj nyob tom vaj tom tsev na. Tau lawm tub, zoo tas tas li tub. Tub, kuv tso kiag hauv YouTube lawm ntag na, kuv muab tso tawm mus kiag seb puas muaj neeg saib os. Tso li ntag, hais tau zoo tag npaum no tso li mus xwb ntag, yeej yuav tsum muaj neeg saib xwb. Tub, koj yawg, neeg saib coob tiag tiag li. Yog hais tias neeg lam saib yooj yim npaum no mas ntshe peb cov ua kab toom xam nris no ntshe twb tsis nyuaj txog li os. Au yog, yog lawm ntag los yawm Npliaj lauj. Qhov no ces txawm yog kuv txoj kev npau suav lawm ntag lauj. Thaum tus me tub no xav tau li ntawd, ces nws thiaj xav hais tias yam no ntag tej zaum yuav yog yam uas nws yuav nyob nrog nws mus, thiab yam no txawm ntag yog yam uas nws txoj kev sov siab. Ces nws thiaj li tau thaij hnub thiab hnub, hmo dhau thiab hmo. Tiam sis nyob nyob los muaj ib hnub kuj muaj ib qho xwm txheej uas tsis raws li siab xav uas tau tshwm sim rau tus me tub Poog ntawm no. Ub, kuv npau suav xwb los sav. Tiam sis kav liam, txawm kuv npau suav xwb los kuv yuav ua kom tau raws kiag li kuv txoj kev npau suav no ntag. Txog thaum kawg Tub Poog nws kuj raws tau nws cuag nws txoj kev npau suav lawm tiag. Me tub, muaj dab tsi rau koj lawm es cas koj pheej yuav luag nyuj nyav li koj na? Muaj dab tsi ces kav tsij hais los kiag xwb los mas. Ub niam, txaj muag na. Me, aib yuav mus tham hluas nkauj tab sis mas aib tsis paub tham, aib thiaj tsis qhia neb xwb mas. Thaum ntawd koj tuaj tham me, koj tham ib cas koj sim qhia aib soj. Ntuj tub, tub, twb xav hais tias ntshe yug tau koj ib leeg xwb, ces yuav khov kho no tub, cas yuav tsum tsis tau txiv tus hneev taw li los tub. Tub, tham hluas nkauj xwb mas tsis nyuaj kiag li na. Koj mus txog tom hluas nkauj tsev ces koj hais tias, hais lus kom mos thi na. Leej muam, nej puas tau pw na? Puas kom rau peb nyob ib pliag tso mam li pw os. Ua li cas nej yuav zoo nraug pem siab tag npaum li no? No li ntawd hos tub, hais kom mos thi li no mas hluas nkauj nyiam tshaj plaws li os tub. Yawm thauj laus yog, yog hais tias tsam no na me nyuam tseem tsuj tau koj tus hneev taw tsis lem tsis nkhaus thiab mas, ntshe me nyuam twb ob peb tug poj niam lawm os. Pog laus, luag tej qhia me nyuam xwb los mas. Tub, hais txog mas koj txiv mas khuv xim tshaj plaws li os tub. Thaum ntawd koj txiv mas hluas li nej ko mas koj txiv yuav hluas nkauj coob tshaj plaws li. Khuv xim tiag tiag tub, paub hais tias koj niam nyaum tag npaum no mas ntshe twb tsis los yuav koj niam. Kuv yuav kuv cov niag maiv thaum ub mas ntshe nim no mas ntshe hlub kuv tshaj plaws li os tub. Au yau, cas koj niam yuav ntxov khuv xim koj tej niag maiv siab dawb siab dub ua luaj na? Es cas koj ho tsis mus yuav, koj tseem tuaj zov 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 kuv os. Es tus thaum ntawd tuaj zov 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 peb tej me qab vaj tsib taug tsis muaj kab pog luag sab cab li, puas yog koj na thaub laus? Ub, koj niam, nyaj tsis heev npaum ko. Raws li kuv nco tau mas kuv kuj tuaj tsis heev npaum ko thiab no. Heev kawg mas tsuas yog ib nyuag xyoo xwb lauj koj niam lauj, ces kuv cia li coj koj lawv yuav lawm xwb ne. Hu yus hu yus koj txiv, thaum ntawd nim tuaj zov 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 luag tsheej xyoo es tsis pub luag tej hluas nraug txav ti luag li. Nim no nim hais li ntawd rau luag txaj muag dhau lauj. Koj niam, tsis muaj tau npaum ko. Thaum ntawd dab tsov hlob hlob, kuv lam nqa kuv txiv rab niag kas las pis xeb xeb twb tua tsis laib dab tsi lawm, lam tuaj ncig tej ntawd kom tsov ntshai tsov txhob los los tsam tej tsov los tom neeg hauv zos xwb os. Me, phaub neb sab sib ceg, phaub, wb qhia aib mus tham hluas nkauj es aib mus tsev ib tug tis nyab nrog wb nyob xwb os. Me tub, koj pes tham hluas nkauj li cas qhia txiv seb, ua li cas koj tham tsis laib hluas nkauj li mas? Txiv na, tej thaum kuv pais ces hluas nkauj niam hluas nkauj txiv kuj tsis nyob tsev tas lawm thiab, ces lawv nws tias nws tsis tau luag pw no ces kom kuv ua nws luag pw. Kuv kuj pw kuv zoo thiab na, tiam sis mas ib chim nws cia li muab kuv tsa ntiab los tsev, ces tham tus twg los yeej zoo li ntawd xwb tiag txiv tiag. Me tub, ces koj yuav tsis phim koj lub npe no li os tub. Koj puas paub hais tias txiv twb muab koj hu tias me tub Poog no yuav txhais tau li cas as? Thaum ntawd koj txiv hluas li nej ko mas koj txiv poog vaj tib poog vaj tod xwb os. Hu, cas tsam no nej loj tag npaum koj los mus txog tid, plim nrad rawm no xwb yuav tsis poog vaj li os tub. Txiv, poog vaj puas yog tias yus pes tham lawv tej ntxhais yus hais tias poog vaj no na? Yog lawm los mas tub, ces yeej mus ruam ua luaj li os. Ua, niag ntawd yog niag dab tsi os, cas ho tuaj sawv ntawd? Ua, cas yuav mus dag tas npaum ko rau ib tug ntxhais nyob, cas khiav cuag ko los na? Niam thiab txiv, xyov yog muaj ib niag dab tsi sawv sab nraud, neb sim mus saib seb yog dab tsi os, xyov yog dab los yog dab tsi li lauj. Ua, dag los tiag na me ntxhais. Koj txiv, tsis tau los wb mus saib seb puas yog. Pog laus, koj puas ua li cas na? Hais tsis ua los mas koj txiv, cas koj yuav maj sawv luaj li, tsis tau wb ob leeg mam sawv li os. Sawv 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 pog laus, tsis ua li cas li os, tab tom laus ntxiv xwb os. Koj txiv, zoo kuj yog tiag sub as.